Первое место 60 тысяч, второе 40, третье 25 тысяч рублей. Также занявшим третье и четвертые места вручаются 5 тысяч рублей за участие. Также победителю, обладателю первого места вручается сертификат от магазина спортивной экипировки «Айрон». Призы вручает Серафим Александрович Терентьев. Всех участников забега приглашаем для церемонии награждения. Кыттыылаахтары бука барыгытын наҕараадалааһыҥҥа ыҥырабыт. Күндү доҕоттор, оттон билигин наҕараадалааһын кэнниттэн киирии билиэтинэн эһиэхэ сыаналаах бириистэр оонньонуохтара. Сүрүн бириис бүгүҥҥү күҥҥэ 15 iPhone Pro Max оонньонор. Начинается церемония награждения призеров и победителя на дистанцию 1800 метров. Третье место – Батлмен. Гнедой жеребец 20 -го года рождения, индивидуальный предприниматель Неустроев, Жакей Александров, тренер Неустроев. Рейтинговая скачка на призы любителей конных скачек. Второе место Блэк Грег, гнедой жеребец 17 -го года рождения, Федерация конного спорта Татинского Улуса, Жакей Куличкин, тренер Васильев. Первое место Кылана Ко, темно-гнедая кобыла 20 -го года рождения шестого поколения, Мегина Гангаласский Улус, Жакей Гаврилев, тренер Тимофеев. Также Громобою и Тойону вручаются призы за участие. Эҕэрдэлээн биэриэхэйин, күндү доҕоттор! Бүгүҥҥү тыһыынчаҕа сүүс миэтэрэҕэ сүүрүү кыайыылаахтарын! Дьэ, күндү көрөөччүлэр, күндү Дьөһөгөй куттаах Сахабыт сирин олохтоохторо, оннуттан бу сүрдээх үрдүк кылгас кэм иһигэр 105 тыһыынча призовой фонданы олохтооммут, саха ириэр төрөөбүт 4 саастаах уонна 4 саастарын аһара түспүт сүүрүктэр бэт-бэт сытыы киисилэри көрдөрдүлэр. Оннуттан түгэнинэн туһанан махталбын биллэриэхпин баҕарабын. WhatsApp бөлөхтөргө ол курдук ат сүүрдүүтэ Speedstar уонна ипподром группаҕа барҕа махталбын тас өттүттэн эмиэ күүс-көмө буолбут. Биһиги сүгүрүйээччилэрбитигэр бу курдук куруутун бары түмсүүлээх буолуоххайын, бигэ тирэктээх буолуоххайын уоннаттан барыгытыгар чэгиэн-чэбдик туругу баҕарабын атпыс сүүрүүтэ өссө үрдүк таһымҥа тахса турдун. Уолаттарга өйөбүлгүт иһин өссө төгүл барҕа махтал!